Los actos con motivo del Día de Andalucía han sido coordinados por la Delegación de Cultura. Las actividades comenzaron sobre las 11 de la mañana en la parroquia de Santa María la Coronada, donde el alcalde Juan Carlos Ruiz Boix, la concejal de Cultura Ana Ruiz y otros ediles de la corporación depositaron flores en la tumba de José Cadalso, insigne escritor y militar enterrado en dicha iglesia el 28 de febrero de 1782. Definió Ruiz Boix este homenaje como una bonita tradición con la que San Roque recuerda a una figura que, de haber sido contemporáneo, hubiera sido reconocido por el ayuntamiento con alguna distinción. Bien, pues cumpliendo con una linda y bonita tradición, en este caso la de homenajear el Día de Andalucía, donde la leyenda cuenta que fallecía José Cadalso. Insigne sanroqueño, cuando todavía no, no se llevaba en este caso las distinciones, cuando no había galardones, pero estoy convencido que en el siglo XVIII no había otra figura que reuniese tantas eh, responsabilidades y tantas características para ser eh, uno de nuestros hijos predilectos en aquella fecha siglo XVIII 40 años prácticamente fallecía y un oficial militar que además era amante y autor de literatura eh, no sé cartas marruecas son algunas de las de las obras que que tiene eh, José Cadalso y que muchos disfrutamos el municipio de San Roque lo homenajea diariamente con rotulando uno de los institutos principales del, del municipio como es el Instituto José Cadalso. A continuación, los miembros de la corporación se desplazaron a la Alameda Alfonso XI, donde se procedió a la reinauguración del remodelado parque infantil que, a partir de ahora, lleva el nombre del doctor pediatra Pepe Jover, muy apreciado en San Roque y fallecido hace cinco años a la edad de 70. Entre los asistentes se contaron la viuda del médico Carmen Amorivieta y su hija Carmen Jover, así como otros familiares y amigos. El alcalde señaló que, además de por celebrarse el Día de Andalucía, se trataba de una jornada importante porque se da cumplimiento a un acuerdo del Pleno de la Corporación de Abril de 2021. Y había un deseo de, de otorgarle un lugar público y la pediatría, las niñas y los niños tienen mucha vinculación. Hemos hecho una reforma integral del Parque Infantil de la Alameda que desde hoy pasará a llamarse Parque Infantil Pepe Joven. Así que esa, con esa idea. Parque infantil, doctor pediatra, porque habrá otras generaciones que quizá ya no lo recuerden, que quizá ya no lo conozcan, pero por ahí perdurarán el tiempo y por eso la placa es Parque Infantil, Doctor Pediatra, Pepe Jover. Así que sin más, gracias por atenderles, no estoy para más discursos y dejamos a Carmen, a su viuda y a su hija, a que descubran a que descubran la placa. Un aplauso, por favor. La viuda de Jover, por su parte, dijo que sentía una emoción grandísima y que agradecía el gesto a toda la corporación y al pueblo de San Roque porque verdaderamente es una persona que dedicó su vida a los niños, a cuidar a los niños, a curarlos, y 42 años de dedicación, ¿eh? y él verdaderamente para él no había, no había horario, no había día, de, daba igual, y él era una persona verdaderamente se lo merecía, ojalá hubiera podido disfrutarlo, pero bueno, aquí estamos nosotros para seguir recordándolo y todo el pueblo que lo vaya a seguir recordando en este, en este parque infantil, y verdaderamente pues eso, siento mucha emoción, mucha alegría. Los familiares del doctor José Jover quisieron además reconocer públicamente a Francisco González, conocido como Paco del Bar Torres, por haber recogido firmas y promovido este homenaje a quien fue su gran amigo. Tras el corte de la cinta y el descubrimiento de la placa en recuerdo del doctor Jover, comenzaron las actividades infantiles en la Alameda Alfonso XI, así como los bailes en el escenario de la carpa de las alumnas de la Asociación Cultural Flamenca Vanessa Orrán. A mediodía se procedió al izado de la bandera verde y blanca en un mástil ubicado junto al monumento del tercer centenario, mientras el cantante linense Jonathan Santiago entonaba el himno de Andalucía. En lo referente a esta jornada festiva, Ruiz Boix dijo que es un día de orgullo de pertenecer a esta tierra, Andalucía. Fue el 28 de febrero de 1980 cuando las andaluzas y los andaluces votaron de forma abrumadora por ser una comunidad de primera, por igualarnos a otros territorios históricos. Andalucía vive en estos 43 años momentos de crecimiento. Hemos consolidado un estado del bienestar que nos ha generado igualdad. Hemos conquistado nuevos derechos. Y tenemos en esta tarea gobiernos socialistas que han estado desde el origen en la construcción de nuestra tierra, en la construcción de Andalucía. Espero y deseo que los actuales gobiernos sigan mimando y cuidando a nuestra tierra, que sigamos avanzando, que no tengamos retrocesos, que la sanidad siga, en este caso, siendo de primera. Una calidad, eh, una sanidad, perdón, con calidad universal, y ese es el deseo: una educación que permita el tener un ascensor social para que aquellas personas de familias más humildes tengan las oportunidades de seguir creciendo, de estar en este caso en los objetivos que cada uno se marque. Y creo que nuestra tierra, que en estos 43 años ha ido creciendo en todas las provincias, debemos seguir mimando y cuidándola también desde la ciudadanía. A todas las andaluzas y andaluces, yo les deseo una feliz. Un feliz día de Andalucía, un feliz día reivindicativo y que ojalá pues que sigamos cuidando muchos años más nuestra tierra para que sigamos sintiéndonos todos orgullosos de Andalucía. Tras el himno y el izado de la bandera andaluza tuvo lugar el tradicional brindis servido por unos venenciadores y continuó el concierto de Jonathan Santiago, un cantante linense con muchos seguidores en San Roque y también con familia procedente del municipio. Hay que apuntar que los actos con motivo del Día de Andalucía prosiguieron en San Roque Ciudad hasta bien avanzada la tarde. Así a las 4 de la tarde la sede de la Peña Flamenca Sanroqueña actuó el cantador Luis Moneo. A las seis de la tarde, mientras comenzó la gran gala por el Día de Andalucía en la sede de la Asociación Canción Ligera Ciudad de San Roque.